Тайӧ лунсӧ дзолюкъяскӧд виччысям ми пыр, виччысям ми пыр. Но-ка, Ваткыль, гажӧдчыштам, но-ка, Ваткыль, гажӧдчыштам. Ӧні пырысь пыр, ӧні пырысь пыр, ӧні пырысь пыр. Чолӧм, дзолюк, чолӧм, дзолюк. Шуам ӧтвыв ми, шуам ӧтвыв ми. Татшӧм нима передача, татшӧм нима передача. Видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті. Ваткыль, вай бӧръям, кутшӧм небӧг лыддьыны кутам. Да менам юрӧй нин кольмис. Кыдзи бӧрйынысӧ? Ставсӧ окота видлавны. И лыддьыны, мед неуна кужан нин лыддьысьнытӧ. И ме тшӧтш некымын шыпас тӧда. О, со, со, аддзи, тайӧ «Бикинь» журналсӧ и бӧръям. Ме зэв ёна радейта «Бикинь» журнал. Оп, бӧрйим тай, а ӧні вай лыддям. Лыдди, лыдди. Став республика пасьтала лыддьысьӧны, и ми тшӧтш кутам. Миян Вань ляба нянь. Чача коран, синва шорӧн. Кампет сет, нюм оз пет. Шуан: мыссьы, синва киссьӧ. Тшӧктан: сёй, вӧчан: дой. Ни оз кӧмась, ни оз пасьтась. Велалӧма овны дасьнас. Сӧмын сэки шань да рам юрӧд малалӧ, кор мам. Со ӧд кутшӧм ляба нянь миян Вань. Ксюша, а тэ тӧдан нимтысян кывъяс? Тӧда. Ну, висьтав. Миян Паша кенгуру, сылӧн быдлаысь петару. Игорь Пикув пывся гор, Миш Пуш кепысь куш, Сашка Малашка усь куска таракашка. Молодец. Тӧдан жӧ. Тӧдан. Ваткыль, паткыль. Да тэ мый, нерсян али мый? А ме тшӧтш верма. Кикуруллю, руллю, руллю. Ваткыль, а вай нӧшта кывзам, кутшӧм небӧгъяс радейтӧны челядь. Да-да, и мый налы лыддьӧны бать-мамыс да пӧль-пӧчыс. Михаил Лебедев, «Ванюк». Дзоля Ванюк эз на тӧдлы, кутшӧм велӧдчӧмыд эм. Гортысь некытчӧ эз ветлы, чайтіс овны тадзи нэм. Ӧтчыд мамыс сылы шуӧ: «Пасьтась, Ванюк, муса пи, тэнӧ школаӧ ме нуа, тшӧтш и мунам сэтчӧ ми». Ванюк бӧрддзис, Ванюк повзис, сійӧ вывті вӧлі рам. Со пӧ олӧм менам овсис, кытчӧ нуӧ менӧ мам? Нинӧм тэныд, Ванюк, бӧрдны, ӧмӧлинӧ тэ он сюр. Тэнӧ некытчӧ оз йӧртны, тэныд югдӧдасны юр. Тэныд велӧдчӧмыс колӧ, кыдзи лэбачьяслы борд. Коді школаясӧ волӧ, сійӧ овлӧ шуда морт. Сэтшӧм мортыд оз нин тӧдлы пемыд олӧм, гажтӧм лун. Ванюк, велӧдчыны ветлы, югыд туйӧд водзӧ мун. Талун ми тӧдмасям мойдъяссӧ, кодӧс гижӧма Пылаева Соломония Васильевна. А мӧд ногӧн сійӧс челядьыс шуисны Сӧлӧ бабӧн, сійӧ зэв уна мойд гижис. Лыддям ӧти мойд, ӧтчыдджык тэ лыддьыштан, водзӧ батьыд, и сэсся ме лыддя. Кӧч гӧснеч. Максим нимлунӧ мамыс пӧжасис. Пӧжаліс чӧдлачӧн пирӧгъяс да кӧвдум. Пызан сайын Максим ёртъясыскӧд чӧдлача пирогтӧ ставсӧ сёйисны, пӧтісны. Коли сӧмын ӧти кӧвдум. Босьтіс Максим кӧвдумтӧ да и ӧшинь пырыс шыбитіс. Бӧрддзис кӧвдумыд и муніс вӧрӧ. Паныд воӧ кӧч, юаліс: «Мый нӧ бӧрдан, кӧвдум?» «Максим менӧ ӧшинь пырйыс шыбитіс». Сэсся ме лыддьышта. Эн бӧрд, ме тэнӧ бӧр нуа, оз нин сэсся шыбит. Сутшкис кӧвдумӧ пув роз, Максим кильчӧ ӧдзӧс таркӧдчис. Максим восьтіс, кӧч сылы мыччис кӧвдумтӧ да шуис: «Нимлунӧн тэнӧ, Максим, со тэд месянь гӧснеч». Максим видзӧдліс кӧвдум вылӧ да сэтшӧма гажмис. «Мамӧ, — горӧдіс, — кӧчильӧй меным гӧснеч вайис, со кутшӧм чӧскыд кӧвдумыд». Кажитчис, мойдыс тэнӧ, Тимур? Кажитчис. Ме сэтшӧма радейта «Би кинь» журнал. Век видлала серпасъяссӧ. Лыддьысьнысӧ ог на куж да. Кикуруллю, вай тайӧ меным лыддьы. Со кӧч йылысь. Тайӧ, но кывзы. Серпасалӧма мойдсӧ. Кӧчыс пышйӧ, ручыс шуӧ: «Шедлан на тэ меным». А кӧчыс, кӧчыс мый шуӧ? Шуӧ: «А вот и ог». Но и збой кӧчыс вӧлӧма. Талун ме кӧсъя тіянлы лыддьыны кывбур коми кывйӧн. Сійӧс гижис Геннадий Юшков, а сійӧс шуӧны «Коми муӧ». Ворсӧ шонді Эжва юын, чужи-быдми Коми муын. Вирӧн кыскасьылысь мичӧс, гулыд ягсӧ, вадор вичсӧ. Коми муӧй, вежабанӧй, югыданӧй, долыданӧй, олан гажӧй, сьӧлӧм руӧй, Коми муӧй. Уна ордым локтӧ-ликтӧ, лунӧ бана чужан сиктӧ. Коркӧ тані ичӧтнамӧ коми ногӧн шулі: «Мамӧ!» Коми муӧй, айӧй-мамӧй, вынӧй-бордӧй, тӧлкӧй-сямӧй, олан гажӧй, сьӧлӧм руӧй, Коми муӧй. Гожъялӧны тӧв и гожӧм, коми войтыр ывла гожӧм. Ылавлӧны сӧмын найӧ пывсян бӧрын, пызан сайын. Коми муӧй, няньӧй, солӧй, чӧскыд унмӧй, кыпыд лолӧй, олан гажӧй, сьӧлӧм руӧй, Коми муӧй. Софьюшка, волы татчӧ, видзӧдлы, кутшӧм менам небӧг, видзӧдлы, кымын озырлуныс Коми муыслӧн тані. А вӧрыс мыйта. Лэччы, ме тӧда кывбур вӧр йылысь. Ну, лыддьы меным сійӧ. Коми му кузя ме муна, гӧгӧр сулалысьыд вӧр. Вӧрыс вывті, вывті уна, сыысь унаыс оз тӧр. Аддза сэні шыльыд позьӧ, вылӧ лэптасьӧ юр. Со ӧткодь, тӧв кодь гожӧм, сэтшӧм пуыс тайӧ бур. Сэні быттьӧ пӧрысь пӧчӧ дзорным кыпӧдчӧма коз. Сійӧ увъяс костын вӧчӧ вӧрса пӧтка шоныд поз. Сэні вашкӧдчӧны горӧ пипу-чуйкӧд еджыд кыдз, мыйкӧ сёрнитӧны норӧ, корнас шенасьӧны сідз. Сэні сус пу гӧгрӧс бока, сэні пелысь, сэні льӧм. Тані батьыс ни кока, вадор пӧлӧн уна эм. Ай дай кагукӧй менам, ой, зэв лӧсьыда лыддин. А код нӧ татшӧм мича кывбурсӧ гижӧма? Михаил Лебедев. Меным сэтшӧм нимкодь, мый миян Коми муын сэтшӧма радейтӧны лыддьысьны. Збыль, сідзи эм. Кикуруллю, А вай ми тэкӧд тшӧтш быд лун кутам лыддьысьны. Ой, дерт, ме кута лыддьысьны, а тэ кутан кывзыны. Коркӧ и ме велала лыддьысьны. И кута лыддьыны «Би кинь» журнал. Сэтшӧма ме сійӧс радейта. Вот и бур. Дзолюкъяс, а ті радейтанныд лыддьысьны? А гашкӧ, тіянлы лыддьӧны, а ті кывзанныд? Ме моз. Гижӧй миянлы. Аддзысьлытӧдз!